وضعك في الصورة غايتنا. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اهبط دير لايك، اهبط دير لايك، حيت هذا الفيديو حاضر فيه حبيبنا واخونا صامويل ايتو. صامويل ايتو اللي غادي يرشح المنتخب المغربي للوصول الى نهائي كاس العالم قطر 2022، وغادي يختار نهائي افريقي خالص بين المنتخب المغربي والمنتخب الكاميروني، وبطبيعه الحال غادي يختار منتخب الكاميرون، منتخب بلاده. ولكن اللي عجبني اكثر في سي صامويل ايتو ماشي انه رشح المنتخب للوصول لنهائي كاس العالم، ولكن الطريقه اللي تكلم بها على المملكه المغربيه، على السي فوزي القجع، وكذلك على المدرب الرائع وليد الركراكي. وهنا كيبان بانه جا المغرب كلا الملحه والطعام ديال المغرب، وعرف شنو كيسواو هاد الناس، وبالتالي هادشي اللي خلاه يتكلم على المملكة المغربية. غادي نشوفوا التوقعات ديالو، غادي نحسوا بان كاين شويه ديال العاطفه في التوقعات ديال صامويل ايتو، ولكن هو المغزى من هذا الشيء اللي دار هو انه يرد الاعتبار للمنتخبات الافريقيه، لان ملي كنشوفوا التوقعات ديال اللاعبين الاجانب دائما كيخرجوا المنتخبات الافريقيه من الدور الاول. وهنا جا صامويل ايتو باش يرجع الاعتبار للمنتخبات الافريقيه، ولما لا نشوفوا شي مفاجاه من شي منتخب افريقي ان شاء الله يقول الكلمه ديالو في هذا كاس العالم اللي غادي يكون بقطر. فدير لايك ونخليك تفرج التوقعات ديال صامويل ايتو. خليونا الاراء ديالكم في التعليقات، ما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا يشاركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. انجلترا في الصداره على مسؤوليتك صامويل ايتو، وايران في المركز الثاني. ننتقل الى المجموعه الثالثه، مجموعه الارجنتين والسعوديه والمكسيك وبولندا ليفاندوفسكي. من سيواصل الرحلة ايتو ومن سيغادر؟ Je vais faire le choix de l'Argentine. Après, j'hésite entre le Mexique et la Pologne parce que c'est deux bonnes équipes. Quoique l'autre équipe aussi n'est pas mal, mais je vais faire le choix de la Pologne. إذن أرجنتين في الصدارة وبولندا تتأهل في المركز الثاني. لا حظوظ للسعودية، تعتبر ظلمة السعودية في هذه المجموعة. L'Arabie Saoudite, c'est une très très belle équipe avec un très très bon entraîneur, mais ça sera vraiment compliqué. Après, ce sont mes choix. Maintenant, le football a ses raisons, et, je trouve que avant le départ, l'Argentine et la Pologne sont un cran au-dessus. إذن الأرجنتين وبولندا إلى دور الـ16. أرجنتين في الصدارة وبولندا في الوصافة. مجموعة بطل العالم حامل اللقب يصارع في هذه المجموعة، أستراليا، الدنمارك، والمنتخب الإفريقي منتخب تونس. La France bien évidemment avec Pogba, Mbappé, Griezmann, Karim Benzema. Karim Benzema qui est en super forme et j'espère prochain ballon d'or. Et après la Tunisie. Je pense que c'est la Coupe du Monde des Africains et je pense vraiment que les équipes africaines iront au deuxième tour. إذن فرنسا تتأهل في الصدارة والوصيف. تونسي. المنتخب التونسي يتأهل في وصافة هذه المجموعة. المجموعة الآن ننتقل إلى المجموعة الخامسة. إسبانيا، كوستاريكا، ألمانيا، ومنتخب آسيوي وحيد هو المنتخب الياباني. بطلان للعالم في هذه المجموعة صامويل ايتو، مجموعة تعتبر نارية، والمواجهة بين إسبانيا وألمانيا ربما هي من ستحدد صدارة هذه المجموعة. Ça sera le feu, mais la chance aussi dans ce groupe, c'est que deux champions du monde qui sont vraiment au-dessus de deux autres nations. Je pense pour ma part que l'Allemagne passera en première position et l'Espagne qui a un bon groupe avec un bon entraîneur, un groupe vraiment jeune et avec deux, trois joueurs avec beaucoup d'expérience, ils passeront second avec un style de jeu propre à eux-mêmes. Je pense qu'ils passeront en deuxième. إذن الصدارة لي ألمانيا. L'Allemagne, oui, et la deuxième Espagne. والوصافة للمنتخب الإسباني. المجموعة السادسة
بلجيكا كندا منتخب افريقي هو المنتخب المغربي وكرواتيا التي حلت في المركز الثاني وصيفة المونديال الأخير في روسيا من يغادر ومن يواصل المغامرة المونديالية سامو ici j'adore cette belle équipe du Maroc et beaucoup plus aujourd'hui où cette équipe a pris un entraîneur marocain un bon entraîneur qui apportera quelque chose de nouveau le patriotisme un peu plus dans cette équipe. Je pense que dans ce groupe, le Maroc sera la surprise et passera en première position. Et comme deuxième, je suis en train d'hésiter entre la Croatie et la Belgique. Je suis un peu désolé pour le Canada. Mais je vais choisir la Belgique parce que si Eden Hazard est dans ses beaux jours avec Romelu Lukaku, je pense qu'ils seront un cran au-dessus de la Croatie. إذن اخترت المغرب في الصدارة. Oui, le Maroc en première place. توقع مفاجئ ربما وصادم للبعض. أنت تثق في هذا المنتخب سامويل. Pourquoi nous ne mettrons pas cette nation africaine en première place? Je pense que le Maroc a tout. Ils ont un président qui est. Je pense que le Maroc dans ce groupe a son mot à dire et je joue la première place pour le Maroc. إذن أسود الأطلس في المرتبة الأولى وبلجيكا في وصافة هذه المجموعة إلى دور 16 على مسؤولية سامويل إيتو الآن المجموعة السابعة البرازيل صربيا سويسرا وكاميرون Oui, ici ça va vraiment être aussi difficile parce que on a deux équipes avec des styles différents la Serbie qui est une équipe compacte qui joue bien les ballons arrêtés une équipe difficile à jouer la Suisse qui a un mélange de joueurs techniques physiques qui sont là et puis le Brésil que nous connaissons tous avec Neymar et Marquinhos voilà tous ces grands joueurs mais vous savez le football a ceci de particulier qu'on vous pouvez avoir tous les grands joueurs et il arrive que vous n'avez pas votre joue et vous perdez votre match. Et moi je mise vraiment pour le Cameroun dans ce groupe. C'est vrai qu'on ne nous attend pas, nous n'avons plus rien à perdre dans ce groupe. Si nous sortons au premier tour, c'est l'issue normale que tout le monde prédit pour le Cameroun. Vu que nous n'avons rien à perdre, nous jouerons. Pour essayer de passer en première position dans ce groupe. Oui, nous allons essayer parce que nous n'avons rien Cameroun. À faire. Oui, je joue pour la première place pour le Cameroun et la deuxième place pour le Brésil. Pour le Brésil, ok. إذن الكاميرون في صدارة هذه المجموعة والبرازيل في الوصافة. هذا توقع عاطفي صح سامويل؟ Oui, nous n'avons plus rien à perdre. Le fait d'être là, tout le monde attend que le Cameroun sorte au premier tour normalement dans ce groupe. Nos joueurs viennent pour participer à l'une des plus belles Coupes du Monde, sinon la plus belle Coupe du Monde. Et je pense que vu que nous avons déjà tout perdu, nous irons à la conquête de ce que personne n'attend. Non. المجموعة الأخيرة الثامنة البرتغال بقيادة كريستيانو رونالدو في ربما آخر مونديال للدون تصطدم في غانا المتطورة الأوروغواي وكذلك كوريا الجنوبية من يقصي سامويل ومن يؤهل؟ Le Portugal, ça dépend aussi de l'état de forme de Cristiano. J'espère que d'ici là, il va reprendre son rythme normal, il va jouer régulièrement. Et Cristiano, le Portugal, et en deuxième place, sans hésiter, le Ghana qui est une très très bonne équipe et surtout qui a un banc de touche incroyable, des entraîneurs avec Ado qui ont eu à passer tous leurs examens en Europe, plus précisément en Allemagne, et qui apportent quelque chose aujourd'hui dont le football africain avait besoin. إذن البرتغال في الصدارة وغانا تتأهل كوصيف exact. لهذه المجموعة إذن
هذه كانت توقعاتك سامويل إيتو، هذه هي المنتخبات التي أهلتها لدور 16. قبل أن نواصل التوقعات أتوقف عند خطابك الشهير بعد مباراة بروندي، هذا الخطاب الذي كان له وقع إعلامي كبير في الصحافة العالمية الإفريقية وحتى العربية. البعض اعتبر أن سامويل إيتو أخذ مكان المدرب، والبعض الآخر رأى في هذا الخطاب حبا كبيرا من سامويل إيتو للكاميرون، خاصة أنك قلت سأقدم كل حياتي للكاميرون. ما الذي دفع سامويل إيتو في هذه اللحظة للقيام بهذا الخطاب؟ Parce que j'ai estimé que c'était le moment opportun de le donner. Souvent, quand je dis aux joueurs, je félicite les joueurs, personne ne s'interroge. Et quand il faut remettre les joueurs à l'ordre, je ne le pense pas 10 millions de fois. Je le fais parce que j'estime que c'est ce qui est bon pour le groupe. Et si le groupe est meilleur, évidemment que le Cameroun fera une belle Coupe du Monde. Et je n'ai pas pris la place de l'entraîneur. Je pense que je suis dans mon rôle de président de la fédération. L'entraîneur a son rôle, il a sa mission. Il sait quelle est sa mission parce que nous avons discuté avant que je propose qu'il devienne sélectionneur de l'équipe nationale. Mais au-dessus de l'entraîneur, il y a le président de la fédération. Et le président de la fédération, de temps en temps, il peut rentrer dans un vestiaire et il prend ses responsabilités quand il pense qu'il faut faire bouger les garçons. Donc, nous sommes arrivés à la 16, Iran et Sénégal. Le Sénégal. Pour ça, Sadio Mané, le taahol, il a... Là, ça sera un très très beau match, mais ça va être compliqué, même si je souhaite que la Tunisie passe et je vais apporter cet esprit africain et je vais supporter la Tunisie parce qu'en 90, figurez-vous que personne n'attendait le Cameroun et le Cameroun a battu l'Argentine. Pourquoi la Tunisie ne le ferait pas? هل أنت متأكد من هذا التوقع؟ يعني ترى ليونيل ميسي خارج المونديال في آخر مونديال. Le football a ceci de terrible, c'est que à l'avance on ne sait pas qui va gagner. Même si il y a des favoris, tout peut se passer dans un stade, parce que au final nous sommes 11 contre 11. هل سامويل إيتو يدعم المنتخبات الإفريقية بما أنك رئيس للاتحاد الكاميروني؟ هل هذا نوع من الدعم للمنتخبات الإفريقية؟ Non seulement c'est une sorte de c'est un soutien que j'apporte à toutes les équipes africaines, mais aussi c'est une conviction que j'ai. Je pense que nous les Africains, nous pouvons être meilleurs et c'est peut-être le moment pour nous de démontrer que nous sommes vraiment meilleurs. Nous avons eu largement le temps d'apprendre dans les meilleurs championnats du monde. Et quand vous voyez aujourd'hui, nos joueurs sont considérés parmi les meilleurs joueurs au monde. Vous avez Sadio Mané, vous avez Aubameyang, vous avez Mohamed Salah, vous avez Kessi à Barcelone, vous avez Aboubakar Versant, vous avez Zambo Anguissa à Napoli, vous avez André Onana à l'Inter. Ils jouent avec ces joueurs, Et ils sont même considérés comme meilleurs que certains de ces joueurs. Je ne vois pas pourquoi, quand ils arriveront à l'équipe nationale, certains vont dire qu'ils sont moindres. Oui, on n'a pas une histoire, mais l'histoire, elle s'écrit. Et je pense qu'il est temps pour nous d'écrire cette histoire. Et donc, Messi خارج مونديال قطر ويكتفي بالوصول إلى دور 16 ونصور قرطاج إلى الدور ربع النهائي. الآن سامويل قمة أوروبية بامتياز بين منتخبين عريقين هما المنتخب الألماني والمنتخب البلجيكي. Je vais une fois de plus m'incliner, même si l'Allemagne a un style de jeu particulier et ils sont toujours là, ils sont toujours compétitifs. Je vais une fois de plus supporter la Belgique avec Martinez que j'aime énormément, son idée de football. Et puis Eden Hazard que je souhaite voir à son meilleur niveau parce que j'ai toujours pensé que ce garçon il est au niveau de Cristiano Ronaldo, de Messi. Je l'ai eu quand je suis arrivé à Chelsea et j'ai vu le joueur qu'il est. Il peut changer
toute une équipe. Après, tu as Romelu Lukaku. S'il revient très bien, je pense que la Belgique pourra passer. إذن بلجيكا بقيادة مارتينيز وأدن هازارد تتأهل إلى الدور ربع النهائي. الآن قمة إفريقية سامويل إيتو. لمن الغلبة في هذه المواجهة بين الكاميرون وغانا؟ Je suis triste de voir qu'une équipe africaine devrait sortir, mais une fois de plus, je choisirais le Cameroun, bien évidemment. À la mienne. Même si le Ghana, c'est un pays frère, ami, que j'aime énormément, mais j'irai avec le Cameroun, une fois. إذن الكاميرون في مواجهة بلجيكا في الدور الربع النهائي لمونديال قطر. الآن مباراة صعبة للمنتخب القطري وأنت القريب من المنتخب القطري ومدربه فيليكس سانشيز والكرة القطرية هل المنتخب القطري أمل أمام منتخب إنجلترا القادم من أوروبا؟ Je pense que le Qatar a toutes ses chances et je souhaite que le Qatar passe parce que j'ai vécu au Qatar pendant 5 ans, j'ai vu tout le travail que le peuple qatari a fait autour de son projet Coupe du Monde, autour de cette équipe et vu tout ce travail, je souhaite vraiment que le Qatar passe. Et dans Qatar? Oui, Qatar. Qatar, il a le tour de la finale. Alors, France, tu as joué pour l'Inde. Liman Al-Kalima, dans cette cumme européenne, Lewandowski, Mbappé. Oh, je pense à la France. France? Oui, je pense que la France est. المنتخب الإسباني وربما إذا نظرنا إلى تشكيلة المنتخب المغربي سامويل تضم العديد من النجوم المحترفون في الدوري الإسباني كياسين بونو يوسف نصيري منير حدادي. Il y a beaucoup de joueurs marocains qui jouent en Espagne. La Liga. Ils connaissent bien les joueurs espagnols et si je n'hésite pas, si ce match se présente, le Maroc va passer. Sûr, le Maroc passera. الرجراجي سيتفوق على لويس إنريكي. لويس، j'ai beaucoup d'estime pour ce grand homme qui a apporté en tant que joueur et qui apporte en tant que entraîneur. Mais je pense que il y a un côté cœur, une passion que les Marocains ont qui leur conduiront vers la victoire finale. إذن أسود الأطلس بقيادة المدرب المغربي وليد الرجراجي إلى الدور ربع النهائي لمونديال قطر. المواجهة الأخيرة. Ici c'est compliqué. Ici je vais faire un choix qui pour ne pas retomber sur cette équipe pour au niveau des demi-finales. Je vais choisir le Portugal. Le Portugal. Oui. Je vais choisir le Portugal parce que pour éviter le Brésil. Maintenant, il faut commencer à souhaiter que certaines grandes nations du football soient éliminées pour avoir un meilleur parcours. على مسؤوليتك سامويل إيتو مونديال بلا ميسي وبلا نيمار. Ce sont mes choix et j'espère qu'ils seront comme ça. Okay. سامويل هذا هو مشهد الدور ربع النهائي على مسؤوليتك قبل أن نواصل التوقعات لنتوقف قليلا عند مسيرتك سامويل شاركت في عدة نسخ من كأس العالم ما هي اللحظة الأفضل لسامويل إيتو والأسوأ؟ C'est quand la compétition commence. En fait, la Coupe du Monde c'est l'événement le plus important pour un footballeur. C'est le moment que nous attendons chaque 4 années. Vous pouvez être le meilleur joueur au monde. Si vous n'avez pas participé à une Coupe du Monde, vous avez un goût d'inachevé. Et c'est un rendez-vous où la planète a déjà épousé ce rendez-vous-là. Où on veut voir les meilleurs joueurs au monde. Et c'est quand cette compétition-là commence, cette adrénaline-là, où vous défendez votre nation, il n'y a rien de comparable à cela. تعاملت مع العديد من المدربين من هو المدرب الأفضل في مسيرة سامويل إيتو الرائعة والمدرب الأسوأ؟ Oh, le meilleur. Tous, il n'y a pas de pire. Il n'y a pas de pire. Chaque entraîneur est bon. Mais le meilleur pour moi, c'est Luis Aragonés. Et paix à son âme, parce qu'il n'est plus de ce monde. نعم.
ريدي سامويل لنواصل رحلة التوقعات. الآن قمة إفريقية، الكرة الإفريقية حاضرة في الدور الربع النهائي، لمن الغلبة؟ سنغال. سنغال على مين؟ السنغال، عطوا السنغال. السنغال. الآن هل ستواصل الكرة الإفريقية تأكيد علو كعبها في المونديال؟ هل ستتخطى الكاميرون بلجيكا كاميرون؟ الآن قطر وفرنسا، فرنسا من أجل النجمة الثالثة، وقطر من أجل مونديال تاريخي هنا على أرضها وأمام جمهورها. Ici ça va être compliqué mais je fais le choix de la France. La France. Même si je souhaite que le Qatar continue, ici je fais France. La France. الآن المنتخب المغربي والمنتخب البرتغالي. Le Maroc. Le Maroc. Le Maroc. إذن سامويل، يعني تثق جدا بالكرة الإفريقية وعلو كعبها، وهذا أمر رائع. ثلاث منتخبات إفريقية في مربع الكبار لمونديال قطر، أمر جميل ونتمنى أن نراه بصراحة. C'est mon souhait. En tout cas, d'autres pensent que c'est impossible. Mais en sport, rien n'est impossible. En sport, tout est possible. Et je souhaite que ça se passe plus ou moins comme ça. Ou pas, ils ont choisi quelqu'un d'autre et ils ont estimé que j'étais le troisième meilleur joueur au monde. Tous les joueurs sont un peu égoïstes et ils pensent toujours qu'ils sont meilleurs. Mais le plus important pour moi, c'était de respecter les choix. Le choix des autres. من هو كان النجم الأول في هذه الفترة برأيك؟ Oh, il y avait beaucoup de bons joueurs. Vous aviez Ronaldinho, vous aviez Xavi à cette époque. Vous avez au Real Madrid, vous aviez Zidane, vous avez Beckham, vous aviez Figo. vous aviez, si je veux aller un peu plus loin en Angleterre, vous aviez Thierry Henry, vous aviez un joueur que j'aimais beaucoup et que j'estime que on n'a pas donné toute la place qui était la sienne et qui était parmi les meilleurs, c'est Robert Pires, qui rendait le football tellement facile. Il y avait tellement de joueurs à cette époque que tous se sentaient meilleurs. سامويل، نعود للتوقعات. مربع الكبار، ساديو ماني يواجه قائد الكاميرون فانسان أبو بكر. لمن الغلبة في هذه القمة الإفريقية؟ فانسان أبو بكر bien évidemment. إذن الكاميرون إلى نهائي مونديال قطر. الآن فرنسا والمغرب، ديدي ديشان في مواجهة وليد الرقراقي. Vous savez, la France a déjà connu une Coupe du Monde, je jouerai avec le Maroc. Je pense que ça devrait être la Coupe du Monde des Africains. سامويل، هل تعتقد أنك أخذت حقك إعلامياً خلال مسيرتك الكروية الرائعة؟ أم سامويل إيتو كان يستحق أكثر إعلامياً أتكلم؟ vous avez, on pense toujours qu'on mérite plus, mais ça ne m'a jamais préoccupé si je méritais plus ou pas. Je pense que moi je faisais mon job et le plus important c'était que mes coéquipiers, mes encadreurs reconnaissent le job que je faisais. Le reste était secondaire pour moi. Vous savez, l'opinion très souvent de la presse est selon les intérêts de la presse. Donc, parfois, vos intérêts ne marchent pas avec les intérêts de la presse et vous n'êtes pas jugé peut-être à votre juste valeur. Mais ça ne me dérange pas et ça ne m'a jamais dérangé. Le meilleur but, je pense que c'est Brésil-Cameroun en France. Ou la première fois où ma maman est rentrée dans un stade en Europe. Alain, Samuel. جاهز للإعلان عن بطل مونديال قطر، الكاميرون أم المغرب؟ مونديال إفريقي بامتياز سامويل إيتو، هكذا أردته. En fait, l'Afrique a déjà gagné son mondial ici.
l'Afrique a déjà gagné son mondial ici. Et évidemment, vu que je suis président de cette fédération, je resterai avec le Cameroun parce que nous faisons tout pour arriver avec cette mentalité-là. Après, l'histoire de la Coupe du Monde s'écrira et à la fin de la compétition, nous verrons où l'histoire nous a guidés. Mais je suis convaincu et j'arrive ici étant convaincu que c'est possible et je souhaite que ce soit le Cameroun. Après, l'histoire de la compétition nous dira. إذن الكاميرون تحقق لقب مونديال قطر لأول مرة في تاريخها. سامويل إيتو نتمنى هذا السيناريو أن يتحقق هنا على أرض الدوحة. Oh, j'espère que ce scénario verra le jour. En tout cas, il n'est pas impossible dans le monde du sport parce que et particulièrement dans le football. On a vu le Danemark qui est sorti. Les joueurs sont sortis des plages, ils étaient un peu partout, ils sont arrivés et ils étaient champions d'Europe. Pourquoi pas le Cameroun qui se prépare bien pour cette Coupe du Monde? Je pense que la première victoire pour nous, c'est d'arriver et de nous dire, écoutez, de toutes les façons, on pense déjà que nous serons derniers de notre groupe. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. خلوا لي الراي ديالكم في التعليقات باش مخرج عليا بالراي ديالكم. الناس اللي مازال ما مشاركينش معنا يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. شكرا لاي واحد كيدعم المحتوى ديالنا. كيف العاده نشوفوا فيديو جديد وديما مغرب.